fiɛ ne míaƒe télé di ƒe nukpɔla, meva ɖo Télé Espoir 47, meva Télé Espoir 47 ta wòdi be yeakpɔea, wòla ɖo Tɔgble kɔƒe. Ne woɖo Tɔgble kɔƒe zi ɖeka, woɖo wobe kɔa dzi zi ɖeka, hôpital, ne wokpɔ axa velia dzi, wòla kpɔ Télé Espoir 47 ƒe antenne le fi ma. Ne le ɖo adzɔgba ɖe alo le ɖo teƒe ɖe si le di be amewo nenɔ didiƒe ne woakpɔea, ke ɖagogo Télé Espoir 47, ke ela wɔ be ame sia ame si ye le didiƒe woakpɔ wò adzɔgbewo kudo wò nusaƒe, teƒe sia teƒe si ye le dzi be amewo nekpɔe ɖoa, woakpɔ wò. Ɛɛ, ne ɖo ku ɖa wo gbe ne nya ƒo fiasi gasheke yovo be 21 heures, ke mi nɔna télé sia dzi, mi wɔna enu ɖeka eve ɖewo abe míaƒe ehadede, míaƒe nusɔsrɔ̃ tso aƒewo me keke yi míaƒe nusɔsrɔ̃ ke yi gbɔgbɔ me ku woatɔ katã, ke mi ƒona nu tsona ŋuti. Ke egbe mi gava ɖo teƒe ya. Ne mena le teƒe sia, nye menye ɖeka koe wɔna nene ƒe enusɔsrɔ̃ sia o, ke nye ku ame kpekpewo enɔa teƒe sia ye mi srɔ̃na nu. Ke nene ƒe ame siwo dza ɖewo fia mi ye abe nesi le le wo kpɔm a, ɛɛ, makpɔe le mɔ dzi agblɔ be, a, ame ya eɖi ame, ame, alo ame ya eɖi ame. Ne edza enya ebe ŋkɔ zi ɖeka, ke la yɔe ye nusi le dzi be yeabiɔa, la biɔe. Ke ma ɖe mɔ na wo ye woayɔ wobe ŋkɔwo, wobe tsoƒewo, wobe dɔdasiwo. Ke ne miwɔ vɔa, miatrɔ miaƒe nya akɔ ɖo ŋkume na mi. Miawoe zɔ loo. Leke miaƒe aƒemetɔwo, ɖeviwo, ŋutsuwo be dɔ, miawo le dɔ dzi akpe. Yo, ɛɛ, ɛɛ, fonye, ke ɛɛ, nyea me dzesi o. Gake ame ɖe ya le telia gɔme me dzesi o, ke ɖe ɖokuiwò fia ame yiwo le teli gɔme. Yo, ŋtakpi na Mawu, tele bi kpɔlɔ nye awo na be Imam Wega Kofi Abdallah so kpalime. Eka mfiɔna le yi ko nea Telegram, Facebook, WhatsApp, YouTube, kpaku ŋkume ku ŋkume ɖeke. Ŋtakpi na mi. Akpe. Nso kpalime. Akpe. Mi le dɔ wɔm. Ke wi le azɔlia dzi tsa. Mawu ne ve nuwò elabena edɔ sia mebɔbɔ o. Ke tetekpɔ geɖe le eme. Gake Mawu neɖe wò to le tetekpɔwo katã me ne dziɖuɖu asu tɔwò. Akpe. Ɛɛ, fonye, nya matia yɔ ŋkɔ ɖo na wò ya. Gake ne meyɔa, ele esi be wole fufuia tom gɔme le ede dzi aƒo nɔ. Ke wò ŋutɔ nàɖe ɖokuiwò nu ne dukɔa ne woadze si wò. Dakpe na Aƒetɔ Yesu Kristo, xexea me Fia, ame yi ke kɔ eɖokui va na ɖe mía ta. Ɛɛ, nye nye Boboli Anika Kɔsi eye menye pastor ɖe Eglise Missionnaire Christ Vie. Mi le Legbasito, canton de Legbasito ɖe quartier Kove. Mi le sista kpawo gbɔ. Akpe. Ke ne ame aɖe va ɖo Kove zi ɖeka sista kpawo gbɔ, leke wòawɔ ate kpɔ teƒe wòa ɖo va hĩ ke mi le nu ƒom gasiagamea, ele wɔ be ame aɖe la wɔ susu be yeadi wò kpɔ elabena nyea ne metsi teƒea nu meɖo kpali mea, ne menya tsɔ portable zi ɖeka kɔa, krr, abudala, fi ke wole. Ke neneke ame ɖe tsã dza va ɖo Legbasi to Kove be kɔa me. Ke ne ɖo sista kpa gbɔa, leke wòate awɔ akpɔ? Ɔ, ne amea ɖo sista kpa gbɔ ɖe, eto emɔ yi ke to sista me kɔŋdzia gɔmea, sista me kɔŋdzia dze ŋgɔ suku ɖo ya be EPP informatique. Ne to mɔ yi ke to teƒe eve ma dome kɔa, vɔ etɔ̃lia ɖe me ɖusi me, ne ɖo vɔa me kɔa, akpɔ tsɔtsia ɖe me. Akpe. Medi be mabia nya ɖe kokoko gake egbea mabia wò na le akɔnti nam. Abe miaƒe subɔsubɔƒea, donc ne èɖo teƒe ɖea, wogblɔna be yewoƒe subɔsubɔƒea enyo gbedoɖaƒe alo yewoɖo to dzi enuwo. Gbedoɖaƒe alo subɔ woasubɔ Mawu le fi ma koe. Tsɔtsixɔ me. Tsɔtsixɔ me. Eɖoa tsɔtsi kpa eme gbedoɖaƒe. Ŋtsi me yina gbedoɖaƒe. Vɔ fi ma ya subɔsubɔ tsɔtsi tɔtɔtɔ. Ok. Ke eto dzi le asiwò le afi ɖea? Mawu le mía yra le dzi. Yo, ke míezɔ. Imam, ele abe mia tsɔtsia ɖeka koe afi sia fi ke le ɖaɖo kpa. Ɖeka ɖeka koe. Ne mia ɖo afi sia fia, mi ku mia mi ku musulman ɖe mi ke nɔ Ikara. Ke mi be ɖo ke mi ɖo enu ya anie eɖi. Ke wole fi ma zeka hebɔbɔ hewɔ tsɔtsi. Mi ne yi kekeke va be trɔ be ɖi be o amewo ya tsɔtsi ɖeka koe nɔna mia si ma. Ke mehiã be mava trɔ bia wò ya tɔ. Akpe. Ɖo Mawu ɖeka koe le mia si donc mate sugbɔ. Akpe. Enyo. Yo míaƒe tele dzi ƒe nukpɔlawo abe ne mi le kpɔ amea gasiagame ake mi ɖo la dzesi enuma ŋuti ewɔ be mebia question kudo susu be etsɔ ne le di ŋɖe be yeakpɔ le nene ƒe amewo gbɔ le atia gogoe ye la se enu ɖeka eve ɖo gɔme. Ke egbe míayi míaƒe enusɔsrɔ̃a dzi ye mi mava megbe do míayi ŋkɔa eŋtsɔ minɔ enu srɔ̃m ke míaɖo teƒe ɖe medi be míayi ŋkɔ abe yovogbe ɖe edogo. Ye yevugbea medi be make se gɔme ye woaɖe gɔme nam nyuiɖe. Ɛɛ, subɔvi. Mm, enyati ma, subɔvi. Mm, alo bɔn yevuwo be be ɛɛ, ah, ne ne ɖi matia ɖe ŋkɔa, serviteur alo. Serviteur, esclave, serviteur ou esclave. Ah, ok. Ɛɛ, ame yiwo le tele gɔmea, oh, mi de mu sukula mi gbe be makpa ha. Ekɔ ame ŋuti le yɔ. Ke egbea míanɔ teƒe sia ne woa ana mí enugɔmesesea ne míayi ŋkɔa. Nu kae nyo nene ƒe subɔvia? Subɔvia vovototo ke le eme. Ame kae nyo kluvi? Nu ke woyɔna be kluvia, ame kae nyo kluvia? Kluvi kudo subɔvi, vovototo kae le eme? Fransegbea alo Yovowo ƒe gbea? Ɛɛ, ɖe eƒe gɔmesesea mísena nua gɔmea alo mítsɔnɛ trɔnɛ le míaƒe nukpɔkpɔ nu? Ke egbe medi be míasrɔ̃ nu ne míanya, elabena mínɔ Sarai eku Sara ekudo Hagar be nusɔsrɔ̃ me, ke míva ɖo le Sinai be toa dzi. Ke eŋtsɔ ɖaa pasɔ na mínya nyuiɖe be Sinaia ɖeɖekpɔkpɔ menɔ teƒe ma o, elabena Mawu be dɔla ye ƒona nu le teƒe ma, ye teƒe ma Mawu ŋutɔ meƒo nu o, ke dɔla ye eva ƒona nu. Gake le tsɔtsixɔ me katã wogblɔ be Mawu ƒo nu, Mawu ƒo nu, Mawu ƒo nu le míaƒe enusɔsrɔ̃ katã me ne wokɔ be Mawu ƒo nu, Mawu ƒo nu, Mawu ƒo nu. Gake egbe pastor na mínya be menye Mawue o, Mawu ŋutɔ meƒo nu kpɔ o, ke edɔna dɔla ye wòva ƒona nu. Ke egbea míakpɔtɔ yi nane ƒe wɔnawo dzi. Ɖewohĩ nyemegblɔe nyuie o, ne ya ŋutɔ va ɖo me kɔa, ele akɔdzi na mi. Minɔ telia gɔme ne mi katã miasrɔ̃. Enyo, eŋtsɔ ewɔna be gbɔwòe mi ke le keŋgbe miwu enyatia nu. Ke egbea miatɔ dzi le gbɔwò. Ye egbea medo taflatse ne tele di ƒe nukpɔlawo abe ŋtsɔ le ye miwo nɔ ame ɖeka eve ɖo miwɔ enu message eƒoƒo ɖo ɖam be yewo kpɔ be mi me wɔna nene ŋtsi na mi ti nɔna tele gɔme elabena yewo dina be yewoasrɔ̃ nu le nugɔmesese. Ye ne mi le nua ƒoa ƒom kekeŋ ɖe afi ɖe akpɔ be ame yi ku pastor kuna nu, ame yi kuna nu. Togbɔ be mi nɔna nua wɔm kee efia be mi miabe ŋku biana pɛpɛpɛ gake yewo mekpɔna be enudɔdɔ nɔna mia dome. Ke eŋtsua menyo nudɔdɔ ye o. Gase ke mi dza wu nua enyati ke mi bia ye wɔ be ame yi tsa di be yeade gɔme, ame yi tsa di be yeade gɔme ye wɔ be nuwuwua eva wɔ hanyahanya viɖe. Ke egbea mia yi dzi elabena gamea enyo mia tɔ. Akpe ƒe gamea me me ƒo nuƒo sugbɔ ke la yi dzi na mi. Ok. Akpeɖoɖo dzi na Mawu gã, Mawu ke wɔ nuɖe kpekpe ye ebe yayra gba ke be ŋutifafa ne ba nɔ ebe dɔlawo katã yi vevietɔ Prophète Muhammad sasa ke nyi dɔla kpɔtɛa ke be dɔ na yia kekeŋ. Nyateƒe nyi sɔa enya ke dzi minɔ te nyi be Pastor le gblɔ be ke Galates 4 verset 24 à 25 ke le gblɔ be. Galates 4 verset 24 à 25. 25. Le Nouveau Testament me wa nubabla ya me ele gblɔ be Abraham be srɔ̃ ame eveawoa wonyi nubablae. Oui. Sara nyi nubabla, Agar nyi nubabla. Ye verset 25 a me be Agar ya ye nyi Sinai be to le Arabie, Arabuwo de. Bon, le emea ye pastor na mínya be mu be dedekpɔkpɔ mate so Sinai be to dzi vɔ. Do nu ke ŋutia, nu ke ŋuti deɖekpɔkpɔ mate ŋu so Sinai be toa, be parce mu nyi tsutsugba egblɔ bena, ze gbãtɔ ke mía ƒoŋƒo egblɔ be Mawu ɖiɖi ƒoŋƒo etoa ŋu ezo. Donc a, ele fia Mawu mate nɔ amewo me o. Vɔ ke mi va ɖo gabu me be awɔ be mi Mawu ye ƒoŋƒo, be Mawu dɔla ye. Donc ebe Mawu dɔla ŋsɔ dede, c'est-à-dire ŋsɔ dede, ŋɖe ame kpɔ, ŋsɔ dede kpɔkpɔ va kpɔ. Enyawoa dzi mi le mle ɖe gblɔ be, ŋ, etoa dzia Mawu ƒo nuƒo. Ke be Mawu eva ɖo Mawu dɔla tsɛ va ƒo nuƒo. Verset-awo le clair. Bon, ewa megbea, enya ke dzi mi va nɔ te nyi be pastor le gblɔ be leke Mawu la wɔ nubabla gba ku ɖo Agar ye wo la be la dzi vi ne eklu. Be Mawu la wɔ nubabla ku ame vɔ be enfantin pour la servitude ye dzi vi ne eklu nyinyi ma, ekluvi ma. Donc leke ablɔɖevia, wobe ame ke dzi ablɔɖevia nyi Sara. Egbɔ ɖeɖi kpɔkpɔ le dɔn aga ke dzivi ne ku leke mɔ lɔ nubabla ku la gblɔ ame la dzivi la ku na kulu ma. Enyawo dzi mi nɔ timi le ɖi gɔn be. Ekuluvi ko wozã le funua ɖe. Ne wogblɔ be ame nyi ekulua ŋkɔ nyi nuvɔ̃. Bible ba fi kpe ŋfiɔ be ame ne nyi ekulua. Ete nyi klu na ame. Bible ŋfiɔ be Ete nyi kluvi. Mu ete nyi kluvi ɖe agbetɔ tɔ, mu nyi Mawu tɔ. Bible ŋfiɔ be enu baɖa be nyo. Ŋkɔ la be enu baɖa. Enu baɖa ye nyi Mawu be se dada. C'est la, Dada de se. le péché, c'est la transgression. Nene le Bible me. Ah, ye woda Ecclésiaste nene be le fiɔ. Ne woda Mawu be se dzi wona be enu baɖa. Oui. Bon, ewa megbea ame la ame gba nyi na la gba nyi kluvi na Mawu tsã ŋkɔ nyi nu baɖa. Parce que Bible ŋutɔ le fia nene. Bon, le emea ye pastor be nya ke le gblɔ be mawudɔla ye ƒo nu ƒo ŋuti ɖeɖe kpɔkpɔ mate to fún vɔ. Bon, mɛ ke dɔ mawudɔla. Bon, míasɔ be mu nyi Mawu ƒo nu ƒo mawudɔla ye. Mɛ ke dɔn Mawu dɔn. Woasɔ na mía be Mawue dɔe. Mawu dɔn. Ok, ne Mawu dɔn Mawu la dɔ dɔla ye la va sɔ bubu va la mɛ. Ɖeɖe kpɔkpɔ ko be le ya sɔ va. Egɔme Mawu dɔla ŋutɔ be vava ele représenter ele se ambassadeur e va nɔ Mawu teƒe wa. Megblɔ ŋdzɔ ma be enyo ambassadeur na Mawu. C'est ça. Ele se ɖe ke prophète keke ke Mawu dɔ va Yesu, Jean Baptiste, Moïse, prophète Mohammed, Ismaël, wonyi Mawu be nunɔƒe, nunɔla teƒe, c'est-à-dire ambassadeur wonyi. Donc ne nyi be Mawu dɔla ŋusɔ ɖeɖe kpɔkpɔ va kpɔ ke wa prophète agbetɔ Yesu ku Jean Baptiste, Mose ku tɔ ke Yesu wo ma te sɔ ɖeɖe kpɔkpɔ tsa sɔ vɛ wɔn. Parce que wɔwɔ nya me. Ta Mawu dɔla gba kɔ wo ŋutɔ tsã. Le Mawu dɔla me ɖe gaze o. Ele nene koe ekɔe Mawu gbɔ be su direct mo wɔna vɔe o. Donc agbetɔa vɔe me be le gasia game c'est que Bible gblɔ. Donc afie ɖe ŋkpɔ le nyi problème ɖe ko. Parce que Bible na mi le nya gogui be ɖe Sara enyi enubablae. Egblɔ be evi ke be yava dzi ɖe evi ɖe be nyi ke ɖeɖe kpɔkpɔ la to le me ke le nyi Ismaela ko be vi yi dziwo. Yesu ke yava dzi. Agar tsã bi be nyi nubabla egblɔ be ɖevi ke be yava dzi ke nyi Ismaela woatsã ɖeɖe kpɔkpɔ le dza to wa me. Donc afia ele clair be Agar enyi Sinai be to. Ewɔ miakpɔ be le Acte 7 verset 33. Acte 7 verset 33. Le nubabla ye mea. Gakpɔe ke Mose lia toa le ya ƒo ku ɖo Mawua enya me vo gblɔ le fi. Ke mawudɔla ze ne le zɔa me. Vɔ ke Mawu be Mose se Mawu be gbe zɔn. Wo ŋgblɔ be se mawudɔla be gbe. Mawudɔla ze ne parce que Mawudɔla ye ze. Mawudɔla ze ne eze. Gake ese Mawu ƒe gbe. Vɔ ŋkpɔ Mawu o. Vɔ ekpɔ mawudɔla. Acte 7 verset 33 dzi be Mosea ekpɔ mawudɔla leke ŋku ŋku leke le zome. Gake ame ke be gbe be se après Mawu ŋutɔ be gbe ye Mawu to le Bible gblɔ be Dieu Mawu gblɔ na Mose be ɖe afɔkpa le to ya dzi ɖo eto ke dzi wòle to kɔkɔe parce que Mawu nɔna kɔkɔƒe Fia kɔkɔƒe. fia nu teƒe kɔkɔe. Donc ne Bible gblɔ be Agar nyi Sinai, c'est nyɔnu kɔkɔ be nyi, enu kɔkɔ dza to le me. Parce que teƒe wo afɔkpa ŋutɔ mle yi o. Ele fia be Mawu be sea ke ɖi le Sinai be to dzi na Mose ɖeɖe kpɔkpɔ le eme eye na Mawu ɖi nene be sea. Sinon Mawu ma ke ƒo nu ƒo le mɔ Sinai dzi o. Non non non, ɖeɖe kpɔkpɔ le funu. Nye nye mi le se gɔ. Donc Bible le fia gogui be Mawu wɔ nubabla gba ku ɖo me kɔ Ismaël atsã. Parce que nua ŋutɔ nyi nubabla. Nene ke Bible le fia gogui be Mawu wɔ nubabla gba ku ɖo me kɔ Abraham kaka va ɖo Yesu dzi. Parce que Bible gblɔ be Sarah tsã nyi enubabla ye. C'est comme ça. Akpe wefon ame le télé gɔme ya wole mía ŋkɔ sem 92 19 33 83 92 19 33 83 98 39 09 33 98 39 09 33 ne eɖo ya ɖe natsi agblɔe le WhatsApp ke ne ŋga yi SMS o ne yi fi ma nye meyina fi ma o ke ƒo nu le WhatsApp dzi ne ame yi le dzi be yeaƒo nu nea ela yi nene ƒe amea gbɔ. Medo gbe na ame sia ame ke le Nigeria ke mi yɔnam ƒonam ƒonam duta ɖe sia ɖe parce que míaƒe gamea me sugbɔ ta nye mate ado gbe ne mi ɖeka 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 o. Papa Enusa do gbe na wo. Yo pastor ke mava gbɔ azɔ. Pastor ke ŋgbe le ayi nya dzia ke ekluvi nyenyea ewɔna be míafo alo míaƒe imam ƒo nu vi ɖe tso ŋuti le gɔmedzedzea etsɔ ma yɔ ado ne mi vɔ. Ke ŋgbe le ayi nya dzia pastor mabia o. Yesu Kristo Yesu Kristo nu ke wònye na. Mawu abe subɔsubɔ me leke woate awɔe? Ok, mi da akpe na Aƒetɔ Kristo. Yesua eɖe ɖokukɔ fia ɖe Biblia me vo vo vo. Afi ɖewoa, ewɔ nu abe nyagblɔɖila ene. Abe nyagblɔɖila yi ke wodɔ ɖe Israel to eveawo. Afi bua, ewɔ nu abe Mesia ene. Afi bua, ewɔ nu abe Mawu ŋutɔ ene. Afi bua, ewɔ nu abe alẽvi hetsɔ xexea me nu vɔ̃ heyi. Afi bua, ewɔ nu abe na amegbetɔvi ene. Ƒe bena ne nèkɔ nèbe yeanya mí hene Yesua, woyɔna nu ɖe be contexte biblique. Ne nèɖo Biblia me teƒe ɖea, nàkpɔ nu yi xe dzɔdzɔ nye ke gblɔ le alo nufiafia yi ke le teƒea. Ye tso fi ma ŋutia, ye nàte ŋu gblɔ bena Yesua eya nye amea. Wɔe bena kpui ɖe ne maɖo mia me nya ŋutia, Ne míkɔ Biblia kpukpui ɖea, ye ame ke Yesu nye heɖe eɖokui fia ɖe Biblia me kpukpui ma mea, ye míaɖee ɖe go. Enyo, ɛɛ, le dza yi, elabena enya gbogbo ɖe le nu me na wò gake me, medi ati ɖe ŋuti mebia nya ɖe ƒe nya. Ɛɛ, Yesu Kristoa, ɖe woate agblɔ be enyo parce que le ŋƒo me fia le gblɔ be afi ɖewoa, eɖe fia be enyo ame dɔdɔ. Ne xixe bliboa. Ɛ̃, ɖe woate agblɔ be le akpa ma enyo Mawu ƒe kluvia alo Mawu ƒe subɔvia? Enye Mawu ƒe subɔvi. Enye Mawu ƒe subɔvi. Enye Mawu ƒe be serviteur. Voilà. Enye enye Yesu nye Mawu ƒe serviteur, subɔvi, ganye amegbetɔwo me subɔvi. Gã be afi ɖe li la, eɖe eɖokui fia abe amegbetɔ me subɔvi nene. Vɔ Yesu yi ke nye Aƒetɔ kple Nufiala menye kluvi o. Biblia mefia le afi ɖeke o. Menye kluvi o. Menye kluvi o. Egɔme nye bena. Enye serviteur. Nye serviteur. Egɔme nye be ne Biblia nuƒoƒo tso kluvi ŋutia, ye woƒo nuƒo tso Yerusalem fifitɔ be kluvi ŋutia, Wole nuƒoƒo dzi ɖe dome tso nu vɔ̃ me ŋuti. Nu vɔ̃ me nɔnɔ me kluvi. Menye ame ɖe nava ɖu amea dzi menye o. Vɔ tso nu vɔ̃ me nɔnɔ me kluvinyenye ŋuti ye wokɔna Yerusalem fifitɔ kɔ sɔna kple kluvinyenye ɖo. Wɔe bena ne ebe didiƒe nukpɔlawo kɔ wome Bibliawo ye wokɔ Yohanes me agbalẽ ta amenyi. Yohanes eta amenyi. Woxlẽ tso kpukpui 30. Kpukpui 30. Kaka yi ɖe 35. 35. Woakpɔ bena ame yi ke kɔ ɖokui na nuvɔ̃ la nye kluvi na nuvɔ̃. Ame si kɔ ɖokui na nuvɔ̃ enye kluvi na nuvɔ̃. Eye Yesu bena, Ke ame yi ke Mawu Vi, ame yi ke Mawu Vi la wɔ ablɔɖevia, ame yi ke Yesu yi wɔ ablɔɖevia, ame mae zu ablɔɖevi vavã. Ame yie yi Yesu yi wɔe ablɔɖevia, ame ma etrɔ zu ablɔɖevi vavã. Kema wole nu ƒoƒo tso ablɔɖenyenye kple kluvi ŋuti. Ne woƒo nu ƒo tso ablɔɖea, mate ƒo nu ƒo tso subɔla ŋuti o. Woƒona nu ƒo tso subɔla kple aƒetɔ ŋuti. Vɔ ne woƒo nu ƒo tso ablɔɖenyenye ŋuti koa, ne akpa saga la, kluvinyenye wònyena. Enye nufiafia elementaire alo c'est-à-dire nufiafia Godoetɔ. Ɛhɛn, ke ne ame ɖesiaɖe kpɔ Biblia be yeaxlẽa, anya nu tso eŋuti hafi aƒo nu ƒo. Enu dzi hã dzi, hɛn, elabena ɛɛ yevuwo be gbe serviteur-a, hɛn, ɛɛ nyati ma medi be mase gɔme. Kluvi le kpɔ ʋegbea mea, subɔvi, kluvi, abawa. Enyati ame tɔ̃ ele fi ma. Ke nyemenya vovototo o. Kluvi, subɔvi, abawa ele ʋegbea me. Donc gake nene ƒe enyati ma ne le kpɔ wobe dɔwɔnawoa, kluia esɔ kple woa nɔnɔewo elabena kluvia. Kpe ɖe eme abe wò pastor eha ye le kpɔkplɔ ma. Le akpa ɖewo mea woate agblɔ be le nyi kluvi ne hama elabena ame yiwo wòe le wo kplɔ ma donc wòe la le la didi ɖokuiwò ne nene ƒe amewo togbɔ be wòe le woa kplɔm ye la su la subɔ wo le wobe dzidzi ke wobe dzi la tia dze me. Vɔ abawa enyo ame yie le miatsɔ kɔa woxɔe ɖe ame gbɔ bɔn ye wòle dɔ wɔm na ame ne wòaxɔ fetu ɖe. Ke ŋgbe subɔvi, subɔvie nyo ame yie bɔ le kple me ne ewò abe pastor gã, ame yiwo le yowòme ye wole dɔ wɔm ku wòa, woate ayɔ nene ƒe amewo be subɔvi. Donc enyati ya, medi be mase nyatia ŋutɔ gɔme. Serviteur-a, nyatia medi be mase gɔme mia ɖe, mia nye mede sukulu ta mate ŋu va nɔ evia, medina be nyatia mase gɔme nyui ɖe na ame kewo le tele gɔme ta ne woase yevogbea gɔme nyui ɖe to Biblia edzi ne mia akpɔ nia yi nyawa dzi. Ok. Eh, Galatiatɔwo ma gbalẽ tame ene. Galatia eta ame ene. Kpukpui 35 ɖe. Kpukpui 25. Me, mezã nyati subɔvi o, megblɔ be serviteur o. Megblɔ bena service, subɔsubɔ dɔ o. Gake be servitude. Servitude. Nyati ɖe Galatiatɔ, adi míkɔ nyati ma, servitude ɖe, ɖe droit commercial me ɖe. Enye ne nètu aƒe ye emɔ meli kɔ va aƒewòa gbɔ ɖe, nàte ŋu agblɔe kple ame ɖe yi ke ma anyigba le ŋkuwòme ɖo ɖe mɔ dzi ye amea melɔ̃a ekema nanɔ fetu nɛ ɖe anyigba yi ke nèda kɔ ʋu kɔ nɔ toto ema anyigba yi ke nèda kɔ ʋu kɔ nɔ totoa Eva ƒome. kɔ va ƒomea nanɔ fetu nɛ ye woyɔna be servitude ɖe droit me alo ame ɖe ma ƒe kɔ dzi ŋutɔ o wobe mate kpɔ didiƒe o vɔa ekpa kpakple amea miate gblɔe nanɔ fetu nɛ ela ɖiɖi mekpa mesubo tsi nate nɔ didiƒe kpɔ woyɔna ɖe droit me be servitude. Servitude ke ɖe ɖe gɔmeɖeɖe le eme ɖe, enye bena ame yi ke le kluvi, kluvinyenye, kluvinyenye eta me nyatia ta ye me telecharger dictionnaire ɖe portable nye me ɖo. Gɔme dictionnaire xe me kɔ servitude-a, ele gblɔ be esclavage, captivité, état d'un peuple entièrement subjugué, adi kluvinyenye, aboyomenɔnɔ. Hɛn, ega egaɖe eme bena état d'un homme assujetti, livré à ses passions, kluvinyenye ye miakpɔ bena état d'un homme livré à ses passions le fi ma, Eyi ɖe nu vɔ̃ me ko te, sigbe leke wogblɔ be Yerusalem fifitɔa ele eme ene. Wona definition sugbɔ, definition bubuwo gava na ne contrainte, assujettissement. Nu ɖesiaɖe ke wogbe nya gblɔ kpoa, enye bena wode amea aboyomenɔnɔ. Ewɔ abe enyati ma ye wozã. Ne ɖe wozã enyati service, service, ɛ̃. Service alo servir adi asubɔ ame ɖe ye makpɔ be nya ma nanyi nya hehe. Vɔ ne nyati xe Biblia zã nye servitude-a, meme ne mikɔ dictionnaire ɖe ke menye Biblia gbalẽwo tse la, ese gɔme yevu yiwo megbe wose gɔme bena ɖe menye subɔsubɔ menye te ɖe anyi menye. Ye ta megblɔ do ŋgɔ bena Ye Biblia kɔ kluvinyenye ma kɔ le sɔsɔ kple Yerusalem egbegbetɔ. Ye Yerusalem egbegbetɔ la, ele nu vɔ̃ me kple viawo. Yerusalem egbegbetɔa, ele nu vɔ̃ me kple viawo. Fifia, leke, nu ka woyɔna be kluvi subɔvi o? Nate ŋu nye kluvi aganye subɔvi zi ɖeka. Neneke nàte nye subɔvi vɔ manye kluvi o. Mana kpɔɖeŋu ɖeka. Ne míkɔ Fiawo ƒe agbalẽ evelia. Efiahawo ƒe agbalẽ evelia. Eta ma tɔ ɖe. Eta ma tɔ. Woyɔ ŋutsu ɖe fi ma be Naaman. Naaman. Eyi aʋa kple Israelviwo, ɖu wo dzi, eye wohe, wokplɔ ame ɖewo tso Israel kɔ va. Syria. Ɖe wo dome ɖe, ne woyi aʋaxɔ woɖu mia dzi, wokplɔ mia mizu esclave. Donc wolé mi ɖe aʋa. Ɖe wo domea, nyɔnuvi ɖe le kluviawo dome. Naaman gava xɔe wònye subɔvi ni ɖe aƒe me. Kema nyɔnuvi ma la, enye nyɔnuvi ma gblɔ na Naaman mesrɔ̃ bena ne gblɔ ne Naaman wòayi ɖe Israel ne nyagblɔɖila le fi ma wòakpe ɖe eŋuti ne wòahaya. Biblia ɖe ede vovototo kluvi kple subɔvi dome. Ne woyi aʋa wogbe nya ɖu dziwo koa, ame yi ke ɖu dziwoa nezu kluvi na amea. Fifia nema ke xexea yi aʋa kple nu vɔ̃ ye nu vɔ̃ ɖu mía dzi ye Biblia gblɔ bena ame sia ame nye nu vɔ̃ wɔla. Fi ma ye mízu kluvi na nu vɔ̃ ɖo. Fifia ne mele gblɔ Yesu me nya na wò, mele nu ƒoƒo tso Biblia ŋuti ɖo. Ne mele gblɔ Yesu me nya na wò ye wòmexɔe o, nèle he nya kakakaka gbegbe ke Yesu me nya nèva lɔ̃ ɖe edzi ɖe. Ele sigbe mi yi aʋa nene. Yɔ nua be gbɔgbɔ ma ʋa. Ʋeʋli nyuie la eme ʋli. J'ai combattu le bon combat. Donc aʋa ma mea, Yesu menya aɖu dzi o. Ko ne zu kluvi na Yesu ɖe gɔmesese ke le Israel-viwo me kluvinyenye me ŋuti. Donc womate ŋu gblɔ gbeɖe be Subɔsubɔ menya ye le Galatiatɔ ma gbalẽ etame ne kpukpu 40 eye kpukpu 31 sia egblɔ bena ɖe azɔ la mía ame yiwo ke xɔ Yesua mí menye kluvia me viwo gakea ablɔɖe nyɔnua me vi ye mínye. Donc wode vovototo me zi ɖeka. Womegblɔ bena subɔsubɔ ɖoa Apostolo Paulo gblɔ ɖe kaka kpukpui 40 me bena nya le lododo me. Nya le lododo me. Donc esclavage, c'est-à-dire kluvinyenye, nu vɔ̃ me kluvinyenyea ye vɔ la ee fofo Jasko. Nya nu kae he nu vɔ̃, nu kae na, nu kae na wobuna nu vɔ̃ na ame. Se. Nu yi ke na wobuna nu vɔ̃ na ame. Ese. Eta miakpɔ bena ke Mose ɖiɖi tso toa dzia, Israelviwo le subɔ sikalegba la, ekɔ ekpe yi ke dzi wòle ke woŋlɔ sea ɖoa, ko ƒu anyi wògbã. Ye na mebu fɔ Israelviwo ɖe fi ma o. To na wozɔ bena ame yi ke le Mawu me akpa dzi la, amea neva gbɔnye. Ye ame yiwo ke meva gbɔ o la, ye wotsrɔ̃. Vɔ woƒe tee subɔ sikalegba hafi. Vɔ ame yiwo ke meva gbɔ o la, ye wotsrɔ̃. Gɔme egbã esea me kpea. Donc Israel-viwo la kaka kple gbe la, esee dzi he Yesu ɖi ɖase be womewɔna ɖe edzi o. Wogalé eme ɖe asi. Vɔ womete le wɔwɔ ɖe edzi dzi o. Ye wɔe be wole gbɔgblɔ be wonye kluvi ye nye Yerusalem hele Kluvie nye nu kpakple viawo egbea. Ok, enyo, akpe. Ɛɛ, ɛɛ, mi, mi manɔ ese me ya mo elabena ɛɛ, kluvi me ya me mi dza nɔ ɛ, tututu egbe. Elabena ese be teƒe ma deba bu sã wònye ye ne deba ma va yi dzia míakpɔ leke wòle ɖo. Ɛɛ, Imam Abudala, ke abe pastor na mi le nyanyam be ekluvinyenyea ɛɛ, vovototo ele me. Contexte ke mee le dza nɔa. Ke ŋgbe woatsi aɖe ekluvi ke ye enyo nua, elabena Mawu Yesu Kristo be nyawo katã ele lododo me. Ke efia be kluvi ke wogblɔa, serviteur ke wogblɔa, servitude ke wogblɔa menyo be nanyo kluvi ne enu vɔ̃ akpe. Ɔ enia Bible ŋutɔ ŋɖo vovototo serviteur kuɖo esclave dome. Parce egblɔ dictionnaire bi nya. Alo mi nɛnɛa? Bible ŋutɔa, míanɔ Bible me. Eti nu gblɔna le fie be Mawu be nya. Sinon nya ye manɔ Google me anɔ va ŋutɔ tsɛ o. Parce que kpali me edidi. Bible ŋutɔ ŋɖo vototo serviteur kuɖo esclave dome. Mana verset. Yesu, e, pastor gblɔ fie be Yesua enyi subɔvi. Na amewo, gbaku na Mawu, vɔ munyi eklo o. Bible, Yesu ŋutɔ be nuƒo ɖe, ele fiɔ mi zeɖeka gobi be ɖe, subɔvi, serviteur wa,. Ku eklua ɖekae. Ne mi kpɔ Matthieu 20. Matthieu 20, eya ye wogblɔ ma medi be míase gɔme ke ebe kpɔ Matthieu 20. Mateo eta 20 so kpukpui 29 sɔ yi kpukpui 26. Matthieu 20. Matthieu 20, 27 de. 26 à 27. 27. Ok. Miabe thème mi le ma. Yesu le gblɔ bena de 26 ebe il n'en sera pas de même au milieu de vous. Yesu na kpɔ ŋusẽ ku ɖe efiɔwo ke wonyi fiɔ vɔ̃ɖiwo wosena wozãna woƒe subɔviwo. Yesu be le miawo apostolowo nyiwo me ku ame kewo miawo Israelviwo ke mi xɔse kum ɖe manɔ mia me nene o. Efiɔ ɖe manɔ mia me ke la tri to la zã mi o. Mais quiconque veut grand, c'est-à-dire quiconque veut être grand parmi vous, ame ke dzi be la nyi gã le mia me, mia me ko mi xɔse kum me ɖe, qu'il soit votre serviteur, ne ba nyi mia be subɔvi. Miase fi Yesu ya gblɔ ŋutɔ be nye fi. Et quiconque, nene ke ame ɖe kpekpe qui veut être le premier parmi vous, ke dzi be la nyi, ela ɖe ŋkɔ na mi, ela nyi miabe ame gbãtɔ, c'est-à-dire ela edza fia be ne woyɔ do ɖo kpɔ ame ke nyi premier ewu amewoa, ame ke dzi be la wu mi ɖe, eŋutɔ dzi be la wu mi ɖe, qu'il soit votre esclave, ne ba nyi miabe kluvi. Enya me ve Yesu zã le fie. Numa ŋuti me mebia pastor ya ɖe fia. Ne ezã le fie esclave be ne ba nyi miabe kluvi, ezã le fi be serviteur, ba nyi miabe subɔvi. Fifi ya kpɔ afi ke mia sɔ kpɔ se Yesu le gblɔ vi na le. Verset 28 fifi, Matthieu 20 verset 28 be c'est ainsi. Verset 28. C'est le afi ke mi dza se esclave ku serviteur gblɔ be Yesu nu ɖo vototo mɔ. Français wo ɖo vototo numa do. Droit. Parce que nye ŋutɔ tsa juriste mi, nya mɔ droit. Kaka egbe ŋgba lɔ droit à l'université. Evɔ mi dzo. Nyam le licence nye me wa, na mo dzi ama sɔ diplôme fi après. Mi dzo. Droit be nya wa, Mawu be nya nya yovowo le ɖe Yovowo gblɔ be ŋkeke gbã nyi dzo ɖe vɔ ŋkeke gbã le Bible me akɔsi ɖa ye. Mi dzo. Bon, yovowo be ŋdɔkusu mu zɔnɔ vɔ egbe va be ŋdɔkusu le zɔe. Yovowo adzratɔ nyi. Mi dzo. Matthieu 20 verset 28 Yesu be de, c'est ainsi nene ke que le Fils de l'homme agbetɔ be vi ke nyi Yesua est venu etsa va non pour être servi mu va ne c'est-à-dire be pour être servi mu va ne wa woatsɔ dɔ lɛ mu va ne woatrɔ ze klu lɛ mais pour servir et donner sa vie comme la rançon de plusieurs eva le ne ba va ba sɔ dɔ ba subɔ ɖo be servir le fia, ça devient quoi? Atsɔ dɔ la me, eklue tsɔna dɔ la me, subɔvi ke tsɔna dɔ la me, ba tsɔ dɔ na amewo ne ba sɔ eba gbe na sɔ ne ba sɔ eba gbe doli, sɔ doli amewo be teƒe, ame geɖe be teƒe. C'est que prophète ke ko va sɔ eba gbe na Jean ŋutɔ tsɔ wui, Jean ke va le deuxième tɔ wui, sɔ eba gbe na. Kristotɔwo be Yesu Kristo tsɔ yiƒe agbe agbe na. Paul le gblɔe ne. Vɔ Yesu ŋutɔ fiɔ nu mɔ. Yesu be ma wui o, ye be kukua ɖe, ye be. Après miava yi dzo. Mi gblɔ sɔ ye, ebe Jonas be nu gblɔ ya o. Fie Yesu ɖe gɔme gblɔ be ebe c'est ainsi. Yesu zã esclave ke mo. Eba Yesu ye nye ame gbã la, eba apostolo alo mi nye ame gbã la o. Ye nye ame gbã. Ye nye ŋgɔgbenɔla. Fie ne míanɔ míanɔ juriste be nya me, míanɔ droit be míava avocat be nya me ŋutɔ tsã, Yesu nyi nu ame vérifié. Yesu nyi serviteur ba nye esclave ma. Parce que Yesu be ɖe, ame ke dzi be la nyi gã le mia mea, ne trɔ nu mia be subɔvi. Subɔvi. Ok. Ame ke dzi be la nyi mia be ame gbãtɔa, ne nyi mia be kluvi. Sigbe ɖe nene ke nye Yesu va ɖe nye ŋva bo ne tsɔ dɔ la mo, vɔ ma tsɔ dɔ la mo, ma, c'est à dire be ma zã ɖokuinye nye la mo. Donc fie ɖe Yesu nyi nu ame ve ma. Parce que Yesu nyi gã, parce que Yesu be nye tsã mi, nu miawoe tsã mo. Donc enyi gã na wo. Yesu enyi gã na wo parce que be ye tsã wo. Directeur ɖe tsã ne efɔ be ne be cabinet. Yesu nyi nu ame ve le Bible me. Enyi serviteur eba nye esclave wa. Parce que c'est ainsi ebe nu ma ti. Edi dzi be pastor la nɔ sɔ Bible eve gbe va ɖe nɔ hã moni nɔ se enyo wu quoi. Fie très bien eya va yi. Galates 4 verset 26 à 27 ke pastor na be ablɔɖevi ame ke sɔ eɖokui sɔ na Yesu etrɔ za ablɔɖevi ɖe. Yesu egblɔ be ablɔɖevi wɔn wodza xɔ dziƒo fiaɖuƒe le va sɔ na dukɔ bu la. Yesu egblɔ be kele enti mi le gblɔ be na ɖe ne ɖe ame la nyi ekluvi alo la sɔ dɔ na me enyi nu vɔ̃ ɖe. Mose kuɖo Israelviwoa ɖe, wonyi kluvi le Egipte. 92 19 33 83 92 19 33 83 98 39 09 33 98 39 09 33 ne le ɖo ya ɖea wɔ WhatsApp nga yi SMS o makpɔ mo le teƒe ma. Monsieur Enia Jasco, Mose ne ɖe Mawu mu wɔna nubabla gba koe kluviwo nye Israelviwo la ke Mawu ma ke dɔ Mose na wo tsã. Parce que Israelviwo nye klu le Egypte ku Mose. Kaka Mose ya wu ame nɔ dzi bo la wie ya si ŋutɔ tsã. Israelviwo nye klu ye, wonyi su edɔtsɔviwo lo. Wonyi esclaves be ke Exode 2 so verset 1 sɔyi Exode 21. Mose ku Israel míagbɔ Israelviwo kpa Mose tsã le me. Israelviwo kekeŋ ɖe ke nyi Yesu be tɔgbe ke nyi Mose ɖe. Wonye klu na Farao, agbetɔ wonyi. Ne ɖe ame la nyi kluvi Mawu mawɔ nubabla ku wo ɖe, Mawu ma va wɔ nubabla ku Mose le Sinai be to yi adɔe na Israelviwo be ne ɖe wo ne kpɔ ɖeɖe o ɖa. Enti ɖe mle gblɔ be ɖe ame Agar ko gblɔ be nyi kluvi, ela dzi vi plutôt na eklu ɖe. Ok, enya ti ma me ɖe ku ma da fua do vi ɖe ma bia ɖe pastor no aɖo ŋuti na me ɖe ma. Ok, vɔ ne do secondes. Pastor, Wobe Mose ɖe Israel tso aboyo. Donc Imam Abudallah na mínya be Israel ŋutɔa kluviwo ke nyi. Nyati ma medi be ma naɖo ŋuti nam keŋ ko. Nyemedi be wòayi ŋgɔ o parce que mase nyati ma gɔme. Israelviwo ɖe Egiptea, wo meva ɖe wo gɔme be wonye kluvi na nu vɔ̃. Eɖe wo gɔme be wonye kluvi na Egiptetɔwo. Ke Mawu ŋutɔ gblɔ na Abraham. Wonye kluvi na Egiptetɔwo, menye nu vɔ̃. Nu ke medi be nàɖe gɔme kpo ɖe. Teletɔ, minɔ kpasa mi parce que miatɔ le vevie na nya. Ne nyateƒe Egypte viwo, c'est vrai que Bible gblɔ be wonyi ekluvi na Pharaon. Ne ɖe kluvi nyinyi nyi nu vɔ̃, Mawu magaɖɔ Mose be ne va ɖe wo to le funu ɖekae wa. Eve gɔn pasɔ fia pasɔ le ele gblɔ nya mi vi. Fifi dze ŋgba trɔ susu ŋtrɔ ɖo ŋku ya. Ele fia be kluvi nye ame ve le ya gbɔ wa. Ekluvi na ame ko ekluvi na Mawu ba ko ekluvi na nuvɔ̃ me nuvɔ̃. Ok. Donc mia ele fia be nukɔ enana. Ya wɔ plus ya me tɔ. Eɖo ŋku nam. Ekluvi na ame, ekluvi na Mawu, ekluvi na nu vɔ̃, eva ame tɔ. Eye pasɔ le gblɔ, eva ame tɔ. Parce que enu ke dzi pasɔ gblɔe hɛa, parce que Galate 4 wɔn le gblɔ be parce que Agara ke nyi Sinai be toa, ke dza edzi vi na eklu nyinyia. Míawo nua mle ɖo ŋku na míaƒe gbɔgblɔ. Munyi ŋɖe kpo parce que nu vɔ̃. Ke dzi vi na eklu nyinyi ɖe. Si be ke Jérusalem Yesu be dua. Yesu Israel be viwo nye eklu vi egbe. Eti pastor le gblɔ be parce que egbe Jérusalem ma wo menye eklu na ŋɖe kpo ɖe. Wonye ta ye. Wole woa ɖokui si. Eŋuti Amerique le kpe ɖo ati. Vɔa efia be Biblia fia be Jérusalem nye eklu na nu vɔ̃ ye. Alo mi nenea? Ok. Mia, mia, ne ŋgba yi nene tsã míalɔ̃ ɖo pastor be nya dzi. Ele fia be nukɔ, ele fia be Agar tsã edza dzi vi ɖo nuvɔ̃ me, eklu, ela dzi vi evi ke la nyi eklu na nuvɔ̃ ma. Mu nya me o. Si be leke Jérusalem nyi klu le nuvɔ̃ me. Alo mi nenea? Très bien. Ne yi nenea, Yesu be kua magaɖe mi to ke, magaɖe tsɔtsitɔwo le nu, e, magana paradis nu ke ŋuti o. Ŋke ŋuti o. Parce Nu ke ŋuti o? Parce que nu ke ŋuti wo be Yesu va dza va ku ɖo, nu ke ŋuti Paul be Yesu va la va ku ɖo amewo be nuvɔ̃ ta o. Parce que Yesu dza va xɔ amewo be nuvɔ̃ sɔ dro ye. Elo na biɔ pastor ɖe kpe gbe le yi me ku fada ɖe kpekpe, wo la trɔ be ke Yesu le atitsoga dzia, enu ke ŋuti Mawu gbea, Mawu gbe, Mawu gbe nu le ŋutia, nuvɔ̃, amewo be nuvɔ̃ le eme. Edro nu vɔ̃. Donc Yesu trɔ zu eklu na nu vɔ̃. Ekluvi, ekluvi nyinyi woagba wu ame la nyi klu na ame. Eklu nyinyi woagba wu ame la nyi klu vi na ame wa. Parce que nu vɔ̃ ekplɔ na ame yina zo me. Elena Bible gblɔ be Yesu le ɖa be Matthieu 27 verset 46 be Eli Eli lama sabachthani. Oui. Mawu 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 nu ke ta ni gblẽm ɖem. Eti pastor gblɔ be nu vɔ̃ li ŋuti ŋuti Mawu gbe. Fifia, ne enyi be Yesu dro nu vɔ̃ ye ɖetrɔ ze klu na nu vɔ̃ vɔ Mawu dɔe. Ŋketi Agar ya ke tsa dzi vi na vi ke la nyi klu na nu vɔ̃. Ŋketi Mawu mate dɔe ya la ɖe, Mawu ya mate ɖe ya o. Wokɔ va dzeɖaɖa da va nyame vi ɖea? Tafa tsɛ. Adzeɖaɖa meli o. Ke nu yi li enye be mi le enua srɔ̃m. Ke ame yiwo Mawu ʋu ŋku na wo, ʋu to na woa, nyuietɔa. Enye ŋkɔ vɔ ɖe. Asɔ 23 minutes ŋgbɔna. Makpe ŋɖe. Nenyi be Galati 4 verset 25 le fiɔ bena Sara ya dzi vi na ablɔɖe, edzi ablɔɖevi. C'est-à-dire Yesu ku ɖe Israelviwo. Vɔ Agar ya dzi na eku. C'est-à-dire edzi vi na nuvɔ me wa. Efia be Sara ya dzi vi na ŋdzi vi le nuvɔ me alo. Míase nya ke Biblia gblɔ. Ele fia be míawo míawo musulmanwo gbɔ ɖeɖekpɔkpɔ le efi. Maxlẽ nya si sia. 1 Corinthiens 7 verset 22. Yo, míaƒe telediƒenukpɔlawo, ɛ̃, míaƒe enya mitɔ dzi be Yesu Kristo be kua ɖe, ɖe wòku be ya be kua wòatsɔ ɖe mí ye míakpɔ ablɔɖe xixe bliboa? Alo Yesu Kristo be kua ɖe Mawu dɔe be neva ku ne wòaɖe xixe bliboa? Alo leke o? Ye be nusrɔ̃ ye míle keke va ɖo fisia. Akpe. 1 Corinthiens 7 verset 22. Korintotɔwo Korintotɔwo ba eh, ba eh, ba gbalẽ gbãtɔa eta bla eta amãdrẽ. Korinto agbalẽ gbãtɔa Eh, eta amãdrẽ kpukpui 20/20. 20/20. 1 Corinthiens 7 verset 27. Míase ya ke Nouveau Testament enubabla ya le gblɔ. Enu agbadzre 20/20 alo 20/90. 20/20. 1 Corinthiens 7 verset 22. Wobe le car l'esclave qui a été appelé dans le Seigneur est un affranchi du Seigneur. Wobe le Paul ke gblɔ le Galate me be ɖe ekluvi ke woyɔe va Aƒetɔ me egbe be ekluvi ke xɔ Yesu va yɔ. Si be ke pastor de gblɔ va yi. Vɔm na verset anyam nɛ. Nti nu ne vɔm nɛ mia mia se gɔme. Ekluvi ke va Yesu gbɔ le ŋgba nye ekluvi o. Affranchi. Yesu a eɖe le egame, eɖe kluvi nye be ka le kɔ nɛ. De même, si gbele keke, l'homme libre, ame ke nye ablɔɖevi, evo, ele ablɔɖevi ɖe, qui a été appelé, hein, ke woyɔe ya, est un esclave de Christ. Eya nyi ekluvivi na Yesu. Nya se gɔme. Ele fia bena ɖe, ele fia be, ah, ne nyi nenea, Ame ke xɔse ku Yesua, ela kpɔ ɖeɖe. Ame ke tsã enye kluvi, ame ke nye ablɔɖevi, ye xɔse ku Yesua, ela kpɔ ɖeɖe ma. Ame ke nye kluvi tsã, ye xɔse ku Yesu. Par exemple, enya be Yesu Mawue dɔe, mu nyi Mawu o. Parce que Yesu le gblɔ le Matthieu, Jean 8 me verset 24 sɔe be, ne mi mu nya nu ke nye Yesu mu nyi o, mi la ku tsi miabe nuvɔ me. Nu ka Yesu nyi o? Ɖeko vatrɔ na kpukpuia. Eya kle na vivi. Jean 8. Jean 8. Mi xlẽ so verset 24 kaka sɔ. Verset 24 kaka sɔ yi. Yesu le be si vous ne croyez pas, si vous ne croyez pas ce que je suis, ne miawo mi mu xɔse ku nu ke nye Yesu mu nyia, vous mourrez dans vos péchés. Mi la ku tsi miabe nuvɔ̃ me. Fifia ɖe, yewo biɔ Yesu be, qui es-tu? Yesu be ce que j'ai dit dès le commencement. Yesu be nya ke ŋgblɔ so gɔmedzedze me. Egblɔ be so gakeme ke Yesu dza tɔ Mawu be nya gbɔgblɔ. Enya ke gbegblɔ. Eya le Esaïe 61 verset 1 ɖe. Ne mi gadzo le funua, ne mi va yi Luc me tsã. Ne mi kpɔ Luc 4 verset 16 sɔ yi. Ne nye le wɔ le wɔ 22 wɔ ɖo. Minita. Oh non, problème, pas sɔ wɔna wo le fi. Egbe ati ami ɔtsi yi. Le fi ɖe, ye ŋutɔ Yesu gblɔ le gɔme dzi mɔ. Yesu yi eyi Nazareth, eɖo Nazareth, ebe ɖu ke ɖu ke mɔ nyi le. Ke be ɖo e synagogue, Mawu be gbeɖo xɔ mea. Si be ne wosɔ Esaïe be livre ne Esaïe be agbalẽ nɛ, be hlẽ, ye be hlẽ. Ebe ɖe, edo Hébreu be Ruhu Adonai Aleya. Yesu be ɖe. Mawu be gbɔgbɔ ele nye Yesu dzi. Ima kpɔe, Mawu si ami na nye Yesu. Ima envoyé, edɔm. Yesu le gɔmedzedze me. Gɔmedzedze nya ke Yesu gblɔ wa. Ebe ɖi, Mawu, Mawu si ami nɛ. Ye Mawu be gbɔgbɔ le dzi. Ye Mawu dɔe. Efia be Yesu, wola xɔ se be Yesu nyi Mawu be amedɔdɔe. Mo wola xɔ se be enyi Mawu ake dɔe o. Ye wola gba xɔ se be Yesu mu va la va ku ɖo mía ta, parce que egblɔ be yebe kua nuvɔ̃e. Dɔ na ame ŋu xɔse ku nu ya woa, ebe leke Yesu ƒoƒu xe va eva ɖo gɔme be egbe be ŋkeke ya, egbe ke mi se nya ya, enya wa c'est accompli, enya ti wa ke Esaïe gblɔ va ya, enya gblɔdi wa ekpa egbe. Ça veut dire quoi? Amewo mu dzesi Yesu. Mía musulmanwo ye dzesi Yesu. Eme xɔe. Donc fiere ne. 1 Corinthiens 7 verset 22 gblɔ be ekluvi ne nya nu ke Yesu nyi exɔ se ku Yesu ekpɔ ɖevi. Ne yi vi ɖe ne yi vi ɖe kura nɔ te. Ablɔɖevi tsɛ ke enya nu ke Yesu nyi kutɔ wa enyi eklu na Yesu wa où est le problème? Ok. Akpe mi le nusrɔ̃ 92 19 33 83 98 39 09 33. Ame sia ame si le tele gɔme mi do gbe na miwo katã ye miawoe le to dzi le enu sem. Ɛɛ pastor game si kpɔtɔ le mia sia mesugbɔ fũu o. Ɛɛ imam na mi nya be ya yi nɔ te le Biblia dzi, yi menɔ te le Français be ya dzi o. Elabena Français gblɔ na mi be eƒu tutugba ke yewo kpɔa etso ɛɛ yewo gbɔ. Yewo ne dzi keke wa be yewo va va kpe le Afrika. Nye menya ƒu yi ŋutɔ nye ƒua ke wole kpɔkpɔm gasiagame ye eŋu menya fi yi ta ebe ya yevuwo mexɔ dzi se o. Ke nye hã nyemexɔ edzi se tututu yɔ wa a dzo dzo mia gbɔ ɖa. Ok, ƒe nukpɔlawo, mida akpe na Yesu. Anyo bena mímegagblɔ nya ɖe vɔ makpɔ asaga. Gɔme yevuawo megbe ye menye míele Biblia me ɖo. Kaka nyemenya nu ka tae míagblɔ bena wome dictionnaire ya meganye. Yevuawo megbe menye míele Biblia me ɖo. Eh, pastor, enya ti ma se pastor miawo miawo dzɔ nya va mi be ne mi dza nɔ mi nɔ Biblia me. Míbe míanɔ Biblia me ɖe, egbe ka me míle xlẽ ɖo? Míle xlẽ ɖe yevuwo me gbe me. Ne míle xlẽ ɖe yevuwo me gbe me ɖe, ekema ne míase egbe yi ke wodo nyatia gɔme, míakpɔ me gbe gɔmeɖeɖe gbalẽ, míase eme gbã. Ŋmɛ gbɔ koko. Midzo. Nye mba gbɔ. Midzo. Midzo. Gamea mesugbɔ. Fifia ɖe, míle Galatiatɔ me gbalẽ me. Galatiatɔ ƒe agbalẽ. Galatiatɔ ma gbalẽ le gbɔgblɔ bena ɖe wodzi ebe Aga edzi vi na kluvinyenye. Aga dzi vi na kluvinyenye. Ye wosɔ kple Yerusalem. Ye wosɔ kple Yerusalem. Yi xe kple viawo le kluvinyenye me. Ke woku eviawo wole kluvinyenye me. Fifia ne ma ne Yohanes ma gbalẽ tame nyi. Kpukpui 29a be. Yohanes ƒe agbalẽ tame nyi kpukpui 29a. Bena ɖe, ne mi mexɔ dzinye se oa. Ne mia mi mexɔ dzinye se oa. Ame yi ke mebe menye ne. Ame yi ke nye mebe menyea. Ekema miaku ɖe miame nu vɔ̃. Ke miaku ɖe miwo miaƒe nu vɔ̃ me. Ye míawo keke mínya be gbea, Yudatɔ geɖewo lia, womexɔ Yesu ame yi wònye dzi se o ɖe. Ekema kluvinyenye ka gblɔ wole o? Subɔvi gblɔ wole loo alo kluvinyenye na nu vɔ̃ gblɔ wole? Parce que nya nye medi bena ma mayi fi ayi fi ayi fi amewo nava tsakam. Míɖe nua gɔme na mi. Kluvinyenye ka gblɔ wole o? Nu ka fia Biblia le o? Ye mídi be míase Tso Galatiatɔwo ma gbalẽ eta ame ene kpukpui 20 o. Galatia eta ame ene kpukpui 20. 20. Ele gblɔ bena ɖe lododo ame ame eve wonye. Ame ɖeka ɖe edzi kluvi abe Yerusalem egbegbe. Mía Biblia srɔ̃lawo zɔ míabia bena ɖe Yerusalem ɖe nu ka ye wo kple viawo kluvinyenye me xe wole gɔme ɖe subɔvi wɔ wolea? Ye mía pete míkpɔ bena kluvinyenyea ɖe Yesu be ame yi ke kɔ ɖokui na nu vɔ̃ la enye kluvi na nu vɔ̃. Eŋtsɔ ɖe mi va fia, me ɖe kloe dza yi dzi. Ŋtsɔ ɖe mi va Yerusalem ŋutɔ me di be ma se gɔme. Yerusalem ma se gɔme. Me ke ŋgɔe ma nya nu yi ŋutɔ wonye. Be ame yi ke kɔ ɖokui na nu vɔ̃ la, enye kluvi na nu vɔ̃. Ele nu ƒoƒo na Yudatɔ. Ne nusrɔ̃na Biblia me. Enu ƒo na Yudatɔ. Fia be Yudatɔ enye Yerusalem wonye kluvi na nu vɔ̃. Kluvi ma ye wokɔ le sɔsɔ kple Agar me dzidzimeviwo le Biblia me nufiafia nu. Ɖoa Korintotɔ ma gbalẽ gbãtɔa eta ame adre kpukpui 20 ve ye imam na ɖe. Kluvi kple ablɔɖevi ke gblɔ ɖe fi ma wole ɖe menye kluvi na nu vɔ̃ alo na Mawu ye yɔ ɖe fi ma wole. Vɔa le Korintoa ehamea la ame ɖewo nye. Nuya wobe gbe wa le yi gɔme. Ok, le Korintoa ame ɖewo la wonye kluvi wo na nakpɔ ga na yi asime ava ƒle ame ava subɔ ye ame mawo tse le xɔ Yesu. Ame yiwo ke si ga le wova le amewo ƒle wole kluvia ŋuti ye wotse woxɔ Yesu. Ye Paulo gblɔ bena ɖe ok ame mawo nye hamea. Ame yiwo woƒle kple ga wonye kluviawo ɖe ne woxɔ Yesu la womeganye adi womagabu. Kluvi o, gake woabu bena wozɔ ablɔɖe dzi. Egɔme nye bena zadi Yesu na wo ablɔɖe dzi nyenye. Yesu ŋutɔ gblɔe vɔ. Yohanes Jean chapitre 8 verset 36. Ebena ame xe vi la wɔ Jean chapitre 8 verset 36. Be ame xe vi la wɔ ablɔɖe dzi la, amea zɔ ablɔɖe dzi vavã. Fifia ame ma wokɔ agakɔ ƒli. Evelia egale me nu vɔ̃ me. Fifia enye kluvi na nu vɔ̃, enye kluvi na ame. Vɔa Ke wole wo yɔ ɖe fi ma be kluvi la, contesta le nuƒoƒo tso leke woƒle wonye ame ƒeƒle, wonye ame me kluvia ye le kɔnu totɔ me fi ma. Donc ne be mi kɔ fi mi, ke mi kɔ afi se, me me ma ɖe nu ɖe me ne didi ƒe nukpɔla. Woyɔna nu ɖe be concordance biblique. Egɔme ɖe? Enyati ma. Concordance biblique. Enyati ma. Enyati ma ɖe nakpɔe ɖe afi ɖe. Nyati ma ke nagava kpɔ ɖe Biblia me afi bu. Nyati ma ke nagava kpɔ ɖe Biblia me afi bubu. Ne wo ya ne tso ko bena wogblɔ ɖe edzi be esclave, wova gblɔ ɖe edzi be esclave, ta enya ɖeka gblɔ wole la, ko ne bu. Ye ta wo ne ɖo asrɔ̃e zɔn bena ɖe enya ka ŋuti wole nuƒoƒo tso. Galasiatɔ ma gbalẽa, ele nuƒoƒo tso kluvi ɖe nu vɔ̃ me ŋuti, ɖe wokɔ kɔ sɔ kple Yerusalem yi ke kple dziɔ nu vɔ̃ megbe. Eye wole gbɔgblɔ bena ɖe wonye ameawo analogie, c'est-à-dire allégorie plutôt, c'est-à-dire kpɔɖeŋu, kpɔɖeŋu me nyawo nye ɖe wole gbɔgblɔ bena ɖe míawo la míenye nyɔnu Yerusalem yi ke tso dziƒo, Yerusalem yi ke tso dziƒo eye nyɔnu mawo ke gblɔ wole ɖe nu ka gblɔ wole? Wole nu ƒom tso enya yi ke nana ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Egbea ne yi dzi viɖe na. Wole ƒo nu tso enya yi ke nana ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Nyɔnu yi li kple nyɔnu li ɖe enya enya yi ke nana ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Wole nu ƒom tso amenuveve me nya kple ese me nya ŋuti. Ne ɣeyiɣi li la, míage ɖe eme. Ɣeyiɣia meli o, ke ŋtsɔ mídage ɖe eme. Ɛhɛn, ɣeyiɣia meli o. Ɛ, egbea, fi ke míva ɖo, ele bena gamea etsi te le mía ŋuti si ye mímati agayi ŋgɔ o, elabena enugbe le fi o, vɔa amedze ava ɖo ŋu. Game ŋkɔ su ɖe. Ɛ, game su. Enugbe le fi o. C'est parce que na, ɛ, mi da, ɛ, nu ya ke mele nu kom keke le me. Donc, ɛ, Enu yi le mía me fia be míaƒe tele didiƒe nukpɔlawo. Yerusalem, eŋtsɔ ne míva míɖo la se nu yi mi Yerusalem gɔme elabena fi ke míva ɖo fia, afi ke va keke wu agbadzea. C'est parce que nye ŋutɔ fi ke míva ɖo fia, nye ŋutɔ fi ke mele fia, metsaka. Ye menya be wò ame yi le aƒea me tsa, metsaka elabena afi ke ava keke wu agbadzea. Donc, nu yi nyo Yerusalem ke gbɔ wonyu kluvia Israel nu yi wonyi enuwo keke meɖo se gɔme serviteur servitude enuka subɔvi nuka nuwo keke donc Yerusalem ŋutɔ c'est parce que ke Yesu Kristo dza kua yibe azɔli kpɔtɔea dezãgbe ŋkekea Yerusalem wo yi. Keŋ gbe ye yi me ku ava dogo ɖo wòva ku. Gake Yerusalem ŋutɔ dza nye mele gɔme sem o. Ye nye mele nya ɖe enu aɖeke ŋutɔ gɔme sem le fi ke mele fifia. Mia me ŋlɔ mi parce que fi ke me. Gake elabena mi yɔna Israel wa mi yina aƒea me ke le ŋkɔ nye sema. Mi yɔna Israel alo mi yɔna Yerusalem mi yɔna enuwo vovovovo Juda kudo enuwo vovovovo. Fi yi mi le fia gɔmesese tutututu ke le mía ŋuti fia nye ŋutɔ tse fi ke me le fia afi ke ava keke wu agbadzea eŋtsɔ ke gbɔna mi ɖo la srɔ̃ nu anya Judatɔwo ɛɛ Israeltɔwo Yerusalem nuka wonyo ye wonyo kluvia ye wonyo ŋutɔ ne nu vɔ mía ase nu gɔme le akpa ma elabena fia enya wawla ye nya yiwo wla ye mi dzina mía ɖe nu ma ta ye le gu game tsɔ hu tso kpali me va fie zã ya me nu ma ta ye le gu game kpa tsɔtsi xoxoxo va fie donc nu ma ta ye ŋdza me le fia le dɔa wɔm akpe ɛɛ ne mi ɖo xɔ via mea ame si le fi ma trɔ asi le nu ŋuti ye mi wɔ nuwo katã míakpɔ ɖekadze sewuli ɖe ɛhɛn ne ekpɔa enyo ame gbadze ɖe gake ebe nya sẽŋu ale gbegbe woyɔna be Frederick ne dogo le gɔme fi ma nyɔnu kewo zãna koliko kudo nu yawo nɔna yɔm Fred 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 ye le fi ma ke ame yi nɔ didiƒe nukpɔmɔa dzi trɔ asi ɖe ŋuti ye enuwo katã yi nyuie ɖea woyɔna be Suleiman. Eya edzidzɔ nɛ gake portable ya zãnɛ ko ne le kpɔ le gɔme fi ma portable nɔa to nu nɛ. Donc dɔ yi wɔna vevie ɖe ɖeka ye ma. Ke ne mi va exɔa mea, amewo le xɔa me gbogbogbogbo ke mi nye mate ayɔ wo. Ke míaƒe anyinɔƒe fia nakpɔ ame abe bubutɔ Imam Abdallah Wega Kofi tso Kpalime. Ke ne mídzo le axa velia dzia, míakpɔ pastor bubutɔ Mawu ƒe ame Pastor Kɔsi Anika Bubuli tso Agɔɛ Kove Sista Kpa gbɔ. Ke enyea miyɔm ko be edzo ƒe ame, mia nɔvi, mia tɔ, mia fofo Jasco egbetɔa mikɔ se ɖo teƒe sia. Egayi ŋdzɔ kuɖagbe mianae ne míwo katã míava srɔ̃ nu. Ame yiwo le dutɔwo katã medo gbe ne mi. Ne mikpɔm le YouTube, Instagram, teƒe sia teƒe si miakpɔ mía, medo gbe ne mi loo. Akpe ne mi. Akpe. Bye bye.